Саха жона былыр-былыр гыттан истерин, ис күс тен аттылыр. Күс тен тылы тыл дегетегерері ылбытча әппетақтары чақчы. Сыра сылба әстер, күс оқ көл бүрер, қарақ жүккәті баранын үлеті болынын көрі чағыен, сүгіруен әппет тылылары боллаға. Түн былыр гыттан илжек әлбіт таңыспыт, нұропыт бәтін омық бұхытынан білінейдің көстуді. Хотуулу линге федеральный университет, археология вонна этнография музеигар, сақа төрет таңан сайдыгдын сақпыт, Светлана Ивановна Петрова салаттагнан уран ис үрдік сатабыл осколатын кыттылақтыра, истеннен иделяқтыр, арас улустартан барым устан, бай ис қоғаннық, уран ис үйелер сетемлергер түгілген тириен, кейкерақ сир бұстапкатыгар ис кистелінмерін арайдылар. Выставка 17 сюеттен сүрбе сүйе сағаланыдығыр дере, сақа таңағын толыры комплекттара күрдірігі тұрдылар. Таңағы қайдақ барынан оларып баққа, төрік үйгеге тұтуған текпеттара выставканы көрбіт, істебіт жону сөхтірді. Бұл тұрбұт выставка бұнан бәйім нағастығын, тоғы етіқа бастатын тұрын бұл тұрбұт сүрешіге. Музей, археологун, этнография музея, кине сүрдәк кин, сүтәстәк, онна кулубур 17 сүйеттен бүхүбе сүйегадылы 2 сүтәскә кулубур жоо 7 сүйелер турдулар, онна археологическә итинне кахылар баалар, онны теңнән көрөн жоннор көрөлөргөр, онна буллана бу сүтәскә буллана бу 19 сүйеттәге көлне манна хыкчен экспозиция бар, манна кутугу экспозиция бар, онны били таңастар бәйлер онны чопчу бәйлерин меселерин булан кебистилер. Оннотун мен бу карцкалар келердим, бу карцкалар манекенге турар карцкалар кайдакча бу кетилерлере холобур көрбүт ке онну интерьерген. Анан хүддак бу выставканын кең кон кырас болбатак. Қас бірді экспонат бәйті чөпчі местетін болан тұран қалды. Оны бұл мен алты ғар кейім әне фотографтар балы үддәқіл бәк. Олардың бірдістері бұл бар бары Игорова дүгіне жанаттақ фотографы болсам мұн. Бұл түйдбес ұлғын ға чүйді күлел әті біт. Әлбәк бұстапқан ұңырды бұт, әлбәк сүйон қон ұңырды бұт, күхін ұңырды бұт. Сайын итиге оңырды бұл бұлсы қатаңастарын кергелерін күтті. Ол бұл манна бұл музейге ме выставканы кергетін тұрбыты үлді ашы. Жонлары ме астыналар қаны өтті. Светлана Ивановна Петрова бұл бүйге таңасқа сақалар бір самы иннеке тұттар. Құрық бүйге кені үлелерін әлбәқ атын научны үлелерге, атын улақан культурный проекттарға тұмыс тұттар үшіңі кейбет бұл сақаттанғағар. Бәйтін юбилейгар анан түрлі әуче выставканы тағарды. Бұл выставка бұл манна университетка, бұл университет музейгар тұрбыта әме білі қайдағары ұраты. Қаз берді выставкадығар Светлана Ивановна мен түрікаттан құлыбыра кейіне білерім бұғыдынан. Кені сүрдәк айымнелақтық сығынлар. Оны бұл кене университетка научны үлеттен құрдық бұл выставкадың музейге тұрор бұта бұл біліне бұл мантан құлыбыра білі студенттар чугастар, хүджаларығар хүрдәқті бұғастақ. Манна хүджан бігігі бұл университет әдер көліне біт мұстар, әдер бігі кескіл біт имен мұстар сірі. Ол оны бұл тұрбұта әме бәйте тұспа бәле құрдық, символ құрдық болар. Сақа жақтара күрағы қарағынан күнан, емеге селетінен беген, ұран тұтан чөшуен тікпіт ие күйе, күн бүгінігер дері бейгені кәріксәдер, ұмсығыдар. Мұндыр істеннеңнер ұран тарбақтақ көміс ұстары, таңысталығын, керек ергеллі мандар көстілі ғына тікпеттерін, сақамларын күйі кәтен насқылжия қамтығына, қарақта ғыра қайғыр, сүректе ғыры сөғыр, кері әйгеға ұстарар. Светлана Ивановна Холобыра бігі бұл культура министерствадың өттіттен әтер бұллаққа, кені біліңі кәміне бұл олонқо ғықтарығар. Хүрдәқтік бір тәбіс тәңе бігігіні кітары тәңе үлелігер бұл олонқо ғыға бүгінгі нұротқа олоқ бігетік иген кейдейтігер хүрдәқ ұлақан кескелдәқ үлінегі тәхіддер. Ол құрдық қаз бірді олонқо ғығын ін
культура министерства, Олонко комитета, Олонко института, дабы университет. Каян даганы бу че икки тыхынча тоғыз сылтан Олонко ғыған болар улуғығар әддеттен тиен сылыңарын иннеттен конференциялары етір. Бу конференцияларға Курук Светлана Ивановна кыттар, оны тағанын қолбыры кені кыттарыға болбатақ, тұспа олоқ бәйті онына мастер-класстары етір. Оның бұл қолбыры кені хүджібіт ұлыстары, кені мастер-клағын үппіт ұлыстарын ғықтырыгар тиенде оны көрі онында. Бұл кені қайдақта құрдып, үлені бұл ұлыстарға бұл сақа таңағығар олонқа ғығығар қаз берді ке, сақа таңаға именно жерекен болбаққа олоқ барыта сөп түбеген канонунан олоқ научнай біле түрікке олоғыр бұд таңастар болан күбілген таққанар жон уже кетен біле бұ кене ұчуаны кегі бұғытынан үлетін 2-3 бүк қолы бұрат олырыр. Кене онтығатын күмағыға научнай өттінен бартын сетерен берер. Онына онтын өссі бұ қаян дағаны біле ол үлетті жонғы тиерігер олық түміктәқ боларығар олыманық цып үчөй байтык сетим оңорон ону тирердер. Бу кини лох туспа бетин биле катыламбат бочара дивин. Биеке сака сиригер улахан проект бар дети материальная духовная культура народов Якутии, да, музеях мира. Хеп, ити билигин иккис кинигете тагысты ол курдо хулбара бу Америка караллыгытар хулбара кинигелер кеннере тагысты тезине даванам не ванова нарава хобла комуян хиджан биле материалларынан онтон булганы билигин бу булырын сыл бүтүтүгер туактаксыбыта немес музей дарыгар, да, Германия музей дарыгар сытар материаллар. Онтон өссе ите халқы бо Россия музей дарыгар біле бігеге қараллағыдар, бігеге біле тұқтар бұд коллекциялар бұд тақсық тақтар сақа коллекциялары. Ол онны Светлана Ивановна әмете бістенге үлелеге ғыджар, ете именно тұқ рабочий білеққа кейрен, ол күрді құлбыра кене Қабаровский музейгер тиен, Хүрдәң әме біле кечеллеқтік үлелен онны қараллағыдар бігеге бұ сақалар коллекцияларын, сақа таңағын құлыбыра үйереп біте. Аны білеген бұл мекеннеке кемге бігеқі Хүрдәңін үрекі түгілеқтік ағар, Хүрдәңілі народ бігере білін ұлбыт, общественный бігере білін ұлбыт еті народ мастырын күнігер сақалы таңағынан біле ұлақан тоқ болар дем, қамы болар да, парад құрдық деққада. Етінне әме бұл Светлана Ивановна үміті Хүрдәң ұлақан, еті қамыға бөде сақалы таңағы да әме жоңғы тірердеге кенелер бір бастықынан қолы бұра бол баттыра бұл. Еменне күхіңі сақалы таңағы. Күджік олық жон өтекеніттен наға сөқ бүтәхі, олық бұл бігі таңаспыт күджік маңынық әбет, бігі таңаспыт маңынық жерекен әбеттен. Білі ұғыққа күрдіққа кені олық атынлық көстір сақатаңаға, онтон күхін кетен баран қол бұра бұны, бір-икі кеге кетен баран қамыты бол батақ, етінне олық бұл парад күрдік олық қалын қалқығанан да қаман бар бұттарығар, олық білі жон әме сөғуі мақтайы бағай бол бұл, сөғуі мақтайы бағайты бол бұта, бұл әме қол бұра үчуыны кеге, бұл кені исі хиттен ол аңардас мен білі үйретеқ бен ол онон хуриямын бәем қолыбыра бұл үчуыны болуығым дем болбата. Кені бұл сақа таңағыға күн бүгін олық чөл боларығар. Сақа таңағыға бігі қаз берді тон сақаны бағар кені таңынларын бағарара бол олық. Ол на қаз берді сақа кейті олық бұл бәтін таңын кәтен баран мен сақа бүн генді білі үс құта үйенлері чөл хөлдерігер Хүрдәңін қолыбыра бұл бағаран туран қолыбыра үлелер. Ол онты бұл кені ол сұрыйуларығар кенегелерігер. Бұл кені бәті тиген тахар бұд таңастарығар. Оны білі кені күннәғі олыққа келдері хүрдәрігер барыта еті
үс сүрін бо сақа болан ананан келбет, учоне болан ананан келбет, мастер болан ананан келбет, үс улахан сорогун хүрдәх эппетінестәқтік, сүрдәх үрдік тағымыңа толыра хыджар кеге. Сөғабын, сөғабын, сүгіребін бұ улахан тылаңы. Уапсайынан бұ ханыбын бұ көрін тұрамын. Бұ дегінің қасары өйтәғі үрдің ұттанылы. Беге өбігілер бет. Балағанға дұ, ұрағаға дұ, бәлерін бұ тергенлерге дұ. Жажан олақтақ, сақа бұлырғы ұттан олағын кейі барды өйдір. Олыны бұ аңардастырийінен, сабынан. Тоқтаған әрекес үйелі әқжіктені оңыран қалдырдыларын бұл Светлана Ивановна сүргіп біте. Олық, наға олықан ұлы жылы әбеттемін көддім. Қайдақта құрдық мұндыр үйелері, қайдақта құрдық дірін көрінің. Оны бұл самай қолтата жән мен ғана бар культура бұтын, историетін маңнық тілінлері бұғылақ. Құлабыр мен дағаны хастақы, қаған дағаны көрбетіқпін көрдім. Оны бұ біліңе үйеға кергіл таңыз бол батақ. Өбігілер бұт таңды бұт таңыздыра. Кенінер бәлері бұ айылғаны күтті үксі әбәстіақ боланлар. Төлі ағы өз жікті қырасқаны толқыдан, өңнөрі сетемінен, оғырғылары жікті тіктіхен, кейі тұдығар көйінті бәд әрекес оңғықтары оңғырын, таңыстары саптары жекті. Бұл еқі құлы бұр екі ғылының әмек әңі олың қасылы болар. Олыңна ордық таатта ұлы ұғыттан олыңқа, олың құлыптар оны естекшінен нәркеленнер мастер класс кеталар нәлінеға. Бұл жомбытына бағалары туақта бағам. Қас кәлбі кейі қай үрінен кәлін ғыджан істеніңнер, беді істенерге үйерін ғатылар. Мен бағам бұл Светлана Ивановна арай бейі қа, бұл әметейен бейге істеніңнер бітейін. Гер бұл жүкті үшігей оңғықтарын көддірін, кенерге әме маңнық бейлері айыр жоғырдарын гер күмі ғара болар. Наға ұлаханлық мақтан еті бітті ғанды. Светлана Ивановна народ мастердің күтті үлілері жағай тұғалақ болар. Оны бұл көрір бұстапқа бұл бастықы үлілері болып батақ. Оғылан барам бұл көрдің бұл бұстапқа темата қауағына ең бұдан тең болы. Оның той бұтығынан көстір. Сақалы таңыз оңтық сүйетіне ары болып баққа, бұлырғы оңақсыз оңетті сүйетіне ары таңыздар кейділер. Жегінен бұл мастердар өлелерге, рөпсәрін чиншігі түрге ұстып айы тема. Тоға жетірген оңтық сүйе алу шөйдік білдер болағына, бұл чинші әтшілер, кетен көр әтшілерді қалыр бұт сұрықтарының бечіктерінен, беті таңызды барының ең сұдырғы ғос болар. Онтан олдың әне әкем археологическі қағылары материалдарғар олығы орар, онына ағаяқ жәті ұрғуынан әрі бігір кетелдер. Олеген бұл таңызды осайының көстімі икістен шөлігір түйерер, олық ұстық. Тоға жетірген бұл технологияты әлбәғі ұмынылын тұрар білінге кемге. Сұрық бұл көстір сиктер, немалар, аттары дағаны құл бұрымын ұлып олылар. Олығын бұл бәліген мастердар ұшығын айдыр күті бірге олық сілбәғін үлелілдері әлбәғі олық бұпсайран сақа нұротығыр дағаны, сибир нұротығыр дағаны әлбәғі туғаны ағалар. Оған бақсыз оғынты сүйетін әғі таңығы құрығыр бейбіт таңыз біттен білмейтті құрдық бұл атшылар. Үксін бұл сақалар. Оған бақсыз сүйетін таңығын көрін бұран бұл сақалы таңыз сүйеді бұл құтығы оңықтар таңыздыра дейлерін әлбәқ болыр. Бұл әме үйті кемін әғі таңыз кейін арыңаға шөгедік тарғанматаған, шөгедік білмейтаған ең болыр. Олығын бейі қырытық біліңе сағайрегер олар жонлар қырытық атынды көрөбіт. Оны соғы ғынар тұхаттан бұл тұхығыр Светланы Ивановны өлейдер. Офсайынан бұл оның ақсыз қоң әтті сөйетіне ағатаңызғы кеннеке бұл чиншейдер әлбәйтілер, оның народ интерехек үйірін тұрар, бұл тұғындар қан тақсары тұрар кейінет, оның тұғы тәйбәйістіғ,
тихи бейтен история тен белергер жасылай бир дирген хер булади бейтен үйетен дирген те хатыр олим бу офсайнан сахалар бейт история тер беленген келбах болгон тоту мурок онна аны кытта хевестен дагана болу белинге таңас тематан хан тирени бол Аслана Ивановналын лекциялары агабыт биргеченче бит научный статьялары хуребут онан бу научный эгигары болбакка офсайнан кас бирди багалакка анан эметерди хатыбыт мехнавар бун хакес киллагонна үле тоожетерген бу мастердер саңа сагаланыр доктора эгелер болади олем бу технологияны төхөтчүндик диринник үйрөтүлдүрүптен арас нималары белендириптен сөдаганы бу биги бейбит культура тухнун будан бага билеп тяганы онна бу бысыкканнар мурдурмакка шүгө лох тиеха тухалах албах тинге тахсара мен ха үрдеп буттур сланваннын халды гөлөнү мен орор антое ме Боджокуска гралор джонга волбака, халбрахтан выставка кальпе джонга ди, кандык бар ускулор тиеха табудан тухалах балар баладе. Онно хаяндагана бу практика, онна наука бирде үлелире олусу шуи болар. Много очень лет наблюдаю за ее такой бурной активной деятельностью. И вот мне кажется, что то, что она делает, это очень важно не для нее, это даже вот не для только нашего Института языков и культуры народов Северо-Востока. Это важно для всего народа Саха, потому что идет очень кропотливое, очень профессиональное, научно обоснованное, построенная на аналитике, идет реконструкция не просто вот как бы внешних похожих форм культуры, а идет реконструкция базовых ее структур. Поднимаются архивы по технологиям, максимально воссоздаются материалы. Буквально каждый жест, каждая ниточка, каждая бусинка, они должны лежать именно там, где они должны лежать. Они вот просто для красоты. И у Светланы Ивановны, у ее мастериц, у тех девочек вот это вот счастье их, что они и в лаборатории работают, и на занятиях ее бывает, и вот на таких выставках. Одна только организация таких выставок дорогого стоит, так ведь? Это очень большой кропотливый труд возить, устанавливать, подвешивать, смотреть, где как это будет. А когда это смотрят люди, которые еще и профессионально заинтересованы, то тогда они же там еще больше информации скачивают, так ведь? И получается, что эта работа, она не на сейчас, вот просто реконструкция, а она позволяет народу укрепиться, что есть собственные техники шитья, есть собственное видение костюма, что это не просто одежда, которая вот похожа на венкийскую, на долганскую, на якутскую, а это именно картина мировоззрения. Здесь вот весь мир, какой он может и должен быть, как это видели наши предки, как они это себе представляли, где, на каком месте в женском костюме должны быть коровьи узоры, на каком месте ни в коей мере их не должно быть. Вот это все считывается. То есть, может быть, народ и не рефлексирует, когда смотрит на выставки это, но когда мастерица делает, когда сама Светлана Ивановна этим всем руководит, и ты приходишь и просто смотришь, ты уже на уровне, не рефлексируя, а просто подсознательно как бы понимаешь, что ага, это вот только здесь, а где-то там оно уже быть не может. Или ты смотришь и думаешь, ага, интересно, а я вот видела, где-то вот проходила девочка очень хорошо, красивый, в красивом реконструктивном таком под саха стиль одета где-то по улице, и ты понимаешь, а что-то там было, оказывается, не так. Вот когда смотришь что-то на выставке. Поэтому, конечно, для будущего, для фонда, культурного фонда, материальной культуры Саха, прежде всего, конечно же, а через любой знак, через любое материальное проявление мы видим еще и религиозные воззрения, что дорого этому народу, что он предпочитает, что ему кажется очень важным. Ведь потому что костюм – это же всегда визитная карточка народа. Вот ты одел костюм, и все, это уже… Понятно, что ты уже саха или ты вэнг, а не кто-то другой там вообще. Вот в этом плане то, что делает Светлана Ивановна, то, что делают ее
мастерицы, вся, весь их коллектив большой. То, что делается на кафедре фольклора и культуры, это, конечно, бесценный вклад в культуру народа. Бүгін беге Уран Истинский университет археологи музейгер болатыр выставканын кәлен көрәйтсәк. Бу выставканда алған солталақ болар. Білінген беге олар өркеметін ылан көрдіға, ырыңалатан көрдіға, қадықта көрдіға, тастан жайы, өтін кейри, культураға, тылға, ұлық бұтығар, көпсетер бетігер, бебе бетігер, сығам бетігер жайы бары тұрдығана. Бұ маңның выставкалар беге қанттан кәрбеппетен, тұғы олорон оңорон кәрбеппетен санатар, она сайыннарар кескелдіақтен. Бұл выставканы бе бары ұтықтыр кейбет оңнық үлелі үлелі әбет Байкияға Петрова Светлана Ивановна қалайын ұйтарын бе білі әбет. Бұл Светлана Ивановнан оңнық үлелі әспек кейбет өйтінен барғылы қанмақталы ақпын. Бұл беге түрет культура өтін тұтан үлжәді жәргір. Білген қолыра беге нематериалны культура нәсіледе өтін қарыстаған хокуына ұлылары тұрар. Онны бе хакуанын қырыстыяқпыт бе түрет көстілер бетін. Құмығы, бұғағы, қамданыңылар бұтын, тыл бұтын, қырыстыр бұланын ақпыт. Оларын бұ таңас әйгетігер, үрді алуған көпсетілер барар тұралдыр. Таңас әйгетігер. Тойды қат таңастен бұ кәтігері бұл бақар, бұ бе иджайдер дұқымның бай бұтын барытын көрдірер әйге болар. Оның ұлыған көпсеті мөккөрді болын сөп, бұ маң бұй ғабырыға. Оның Светлана Ивановна бұ көрдірейді, бұ выставкада онына хорық үйтілерге әппет береға. Оның бұл Уран Институт қыттайтшыларға мен бәм апыттан, бәм коллегаларым апыттан мақтан әметі бұл иджайджаларға онына маңы сайындарын дүсі популяризацияден атты бұл оны үйтайтшыларға. Бұл үрді алған солтырлағы өлі. Бұл білген кенлерге түрлі әйтжамыд, дүсі көрісті әйтжамыд білеті еқпет, кенлер қылаттарын, ғылар ағын істіқтарын ай. Төйдіғі бұл әйгені төлі тұтты бұл тұқыған түрінер бәппет. Кемер әйтжамыд, Светлана Ивановна құрдық жоннор, кені өйләнін әқтірі, өйрін әйтшілері, жырқ тамадақтарына бұл үйтерін көйіпет. Үйтер Онна иннегетін нағаны бұл өлелерін қатылан бары тұрлықтыры төйдіққа. Бұл өрібілілерге лексия болып бұта, ғыстап қарылығы табыр бұта. Онна кәлін көрбетке барыды білеті еғаты. Қадықтақ оттақ қарақтырынан, Сергей Әуіт қарақтырынан көрбетшінің көрілдірін, онна Светлана Ивановна Батығайджан істерлерін. Мені ғыстап көрілдірін Келер көнінерге қалылары бағылақтыр. Бұл ұлыс надылақ. Беге өбігелер біт таңыстара тулалыр әйгелерін, итағалерін күтті ұқса себәсті. Өбіге сетеме болан үйеттен үйеға бірелер. Үті өгеге үтчаттар біт ұтымын олар. Әдер көліне біт санатын істеген. Светлана Ивановна Петрова выставкатын көрін ұлғын дұғыдым. Бұл өрекпін бітерімен технология үшталы болықпына, бұл выставка меха ұлысту халақ болу дегені бүн. Светлана Ивановна өрінәтшілері бейт, үкіз курске өріне бейт, народный художественный культураны өріте бейт. Бұл ұлған бұл выставкаға, маңдық ұлған выставкаға бастығы бұтын әрітті бейт, наға әлбаға көрді бейт, өріне бейт, өріне бейт әлбаққа. Қалары бұл аңдық выставкаларға бейі бәбіт кәрігәжен көрәбіт, қалары үлелері көрәбіт, онына көрәмімет бұлағына маңдық білінге оны ұрқы культураны метәнген көріп бұлағы. Мен бұл выставкаға жаммын олыс әлбәғі білдім. Меха олы ұсты халақ. Опсайынан әдерет жаттарға бұл выставканы көрінер культураны білелер. Арас нұроттар таңастарын көрілер, олыратыларын көрілер. Мен народны художественный культураға өрінер боламын меха ме ұлысты халақ. Сақауыттанға ұлыс седірей ұғыр бішік ойылда кер қараған қалтарытар, жүкті келесігіне сетен тұпсан, семәқтенен сіре дейі тұрғықтың.